and welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people. Today matter na about one video wey Mommy Yore do. The video na about native doctor. So I go dey play am for una, make una dey listen, because sometimes we really need to dey pick some sense for wetin Mommy Yore dey preach sometimes. Yeah, because some dey wey be say e really dey make sense well well. And I hope one or two people go pick from inside. And before I go start to dey play the video and before I go start to dey analyze am, abeg, if you never subscribe, make you go subscribe. Make you smash the notification bell too, and make you share the video. That hand wey you go take share am, e no go cost you any bad thing. Thank you, my darling people. Make una listen. World, no world. Native doctor no get anywhere wey dey control. Una dey hear? Native doctor, dem no get even their area. You know, na only im compound, im own house, na im dem na im dey control. But Jesus Christ, na im dey control native doctor compound. Na im dey control native doctor land. Na im dey control the whole world. Yes o. So if you know you love E say na Jesus Christ, na im dey control the whole world. Na im dey control all the native doctor. You understand? Because people really dey feel say native doctor dey get power. Dem no get any power. Una no see where dem dey sleep. Una no see where dem dey stay. Wetin dem get? Na dem even dirty pass. You understand? So why be say you wey don clean finish, you come say you wan go meet native doctor, make e come do something for you? Wetin e wan do for you? Wetin you wan gain for im hand? Nothing. E go only deceive you, collect your money wey dey with you. At the end, bye bye. Na so e go tell you. Make una listen. Good thing. Follow Jesus Christ. Yes o. Na true I tell you, go and think about this message. Uga ewu like me no ma lelo dosa. Yes. So That's una the like best. Aba mate. She E say if you know say you like good thing, make you follow Jesus Christ way. But if you no like good thing, continue to dey follow your native doctor dey go. At the end, you go come take know wetin you do to yourself, and it's true. Say mate, go and follow the devil. Go and follow native doctor. Okay? When you go to native doctor place, you can see 419 thing, you can see gun back, you can see a head of human being, you can see a little baby back, you can see old women hair back. But when you follow Jesus Christ, you cannot buy gun. You cannot play 419. You cannot buy human being. You cannot bury a person. You cannot kill. So now you go choose the Una dey one hear? Wey you go follow. Yes. Follow no road o. Follow no road o. Jesus no road. Follow no road o. Yes o. Follow. And this preaching, it really makes sense. Follow who know road. Because some people no go know where their problem for dey come. Some people no go know whether na because of that native doctor wey their mama first carry dem go before. Na there they for dey get problem. Some people no dey know. Some people no dey know whether na those mark wey native doctor don go put for their head that time wey their mama dey follow native doctor to native doctor. Na im dey cause problem for their self. You know, and the way native doctor, they are very dirty for their body. They are very dirty for where they dey do am. Everywhere go just dirty. So that kind person, wetin e go do for you? You know say dem always dey talk am for parable say, who no be winch? If dem do jazz for am, e no dey work. Na only when you be winch, na im dem go do jazz for you, e go work. Yes. If you no be winch, e no go work for you. I dey always dey talk this thing. If you no be winch, lie lie, e no go work. That make some people go say, dem do am come give me, no work o, because you might be na mija o. Yes o. You understand? So follow who know road. Jesus Christ, na him know road. No be native doctor. No. Who dey help? Who dey help? No road o. Jesus no road. Yeah, Jesus no Follow road. who no road. Follow who no road. Babalawo no know road. Dem no know. Follow who no road. You are just wasting your Ayala time. no know road o. Na lie. Follow who no road o. And she's saying the truth. Jesus Christ no road. Follow who no road. When I Jesus Christ na reference. We are now Yahweh. Wa la karai. We ya na Yahweh. We ya na. We ya. Ọma ni di no la moto. Ọma ni di no la aeroplane. We ya na wa no. Wa la karai. Yes, sir. So voice here ni mana kiana lele when we are so when marry ke. Uga kia say Jesus Christ will be built because you own it. Ọmọ náà ò tẹ, a kí a gbéra yìí, a mú tí a yọ òótá o, iye kẹ a mú tí a jí. Yeah. Wọ́n gbéra jẹ́. Una dey hear. Una dey hear wetin e dey talk. Say if you follow Jesus Christ, you no go ever go back again. You no go ever see any bad thing for your life. Yeah, nothing like Jesus Christ, nothing like God. Because native doctor, they cannot help you. You see, if devil give you something now, e go like make you pay am back with person wey, some say make you go bring person head. E get one day wey somebody pretend call one native doctor now. Native doctor tell am say make you no worry, na dem dey do jazz for people now. Na dem dey do many things for people now. But na seven head na dem dey use take dey do am. I was like, are you kidding me? So does it mean say this thing na real, really? So now the person come tell am say, I want, you no go fit keep person, how you go take do am? Say make you no worry, na dem dey provide am. So, my darling people, use your head. Use your head. No hurry in life. Not because of people go run. Because say you see say that they make money, you want still make your own. You come run like this yahoo yahoo wey dem dey do now. It might favor some people, no go favor you. You know me say you come go pay your mama or you the first person wey you want pay me, make you take do your own, make you make money. No. Follow who know road. Pray for Jesus Christ, he go do your own for you. Yeah. He go do your own. No hurry in life. You see, be like this YouTube wey we dey do. No hurry in life. If you say make you run because your mates dey do this one, make you go do am. Make you go do this one, make you go do am. You come go put wrong video wey you no expect, wey you go put. You understand? So na so e just still be for everything wey person dey do for this life. Na prayer, na Jesus Christ, na him be the key. If people tell you say dem dey use jazz, dem dey use this, my dear, you fit do am, e no go work for you. Another person fit go do am, e go work. You know why? Because he himself no see pure, na him make e work for am. You understand? And if God no say yes, e no dey work. That be one thing wey una no understand. Agbára jọ òkè pé ìjọ o, ìmọ̀rí mi ẹ̀rọ mi o, it's too late. Yeah. Red and white in wàjọ ni wàjẹ òdodo, ẹjọ wàjọ jẹ restaurant, ẹjọ wàjọ jẹ winner, ẹjọ wàjọ jẹ party, ẹjọ wàjọ yàyà àtúwọ́sẹ̀. I remove you from darkness in the name of Jesus Christ. Amen. Receive your He say that red wey una dey wear, e no go let una wear go party. That red wey una dey wear take dey do the juju, e no go let una wear go party, e no go let una wear go better place. No. Na only that una strength dey una for dey wear am. So does it really make sense, my darling people? It doesn't make sense. So anything wey una think about this video, una leave una comment for the comment section. If this video really makes sense, please share the video and always put thumbs up anytime you watch my video. Anything wey una think, una leave una comment. Thank you. Bye.